Attam nam ripengrang, na·simang sakantikon Pilda Hello TV channel-ona rimchaksoa. Ia attamni bakoba na·simangna adita koborrangkon ra·baaha, na·simang knae ra·angchina. Dakemingde ia koborrangko bon·e rake name rake knangbo, iarangba namen important ong·gipa koborrang ong·a. Dake ia koborrangko matchotani ja·mano na·simangna mingsa uiatani donga, uakoba knae ra·angpachina mol·molatenga. Dake skanggipa kobor ian Meghalaya state-oba da·o dipete COVID-19 bisiko man·gipa saksa sa·anchok, uni gimin East Khasi Hills ba indake Shillongko da·o dipet COVID-19 bisiko man·gipa saksa sa·an ong·enga aro indake uno sana bananiko dakani gimin da·ode skangode red zone ong·achim, da·ode ian orange zone ong·skaha. Uandake East Khasi Hills ba May-ni 10 ba 11 tarikrangode green zone ong·genok ineming Meghalayani CM aganaha. Dake uni aganani miksonganide, ia saksa da·o COVID-19 bisiko man·e dongenggipaba May-ni 10 ba 11 tarikrangode nampilgenok ba una skangan nampilgenok ba ian negative result-ko man·genok ineming uni miksongani ong·a. Dake Meghalayaba ta·raken COVID-19 free state ong·genok ineming ua parakataha. An·ching minggipin koborona re·baskana. Inter district movement-ko dakna gita Meghalaya government-ba me·jaon parakatahachim, dake anga min·e salon video ge·sakoba tariatmanaha. Dake ong·genchim ong·oba da·sipringni bako saobarangde uijakon haida angni video tariatgiminko nijahakon, ma bon·e nijakon, uni gimin ma·sijae da·sipringni je anga Assamni manderangna koborrangko on·atahachimo, jeko helpline number-rangko on·atahachimo, website-rangko on·atahachim, uarangko on·atani gimin Meghalayanade on·ata dongjama ineming koborko ba indake comment section-o sing·ataiaha. Uni gimin anga ia koborko ra·baa. Inter district movement-ko dakna gita da·alan last ong·genok register ka·na amo. Jemangan songtang noktangchi re·angna gita skengachim Meghalaya state ning·ao gipin gipin district-o lockdown-ni a·sel ja·change donggiparang uamang da·al salan ba da·al attaman last ong·aigenokne da·alan. Uni gimin jerangan noktangtangchi re·angna nikengachim da·alan na·simang register ka·bo, jerakode na·simang knalo songtang noktangchi re·angna man·a gita. Uandake helpline number-rangara ong·aha 8132011037. Dakeming minggipinara 84330387116. Aro minggipin number-ara 9711544148. Aro minggipin number-ara 7338550288. Ia number-rangona na·simang call ka·emingara register ka·na gita man·gen. Aro uandake na·simang iano call ka·na sikjagenchim ong·ode, jerangan internet jakkalachim uamangde www.meghalayaonline.gov.in/covid/ iano napangeba na·simang register ka·na gita man·gen online-o. Dake ian inter district movement-nasan ong·ja, iade ian North East state-o jeko aganode gipin North East state-rango jerangan jekai Assam-o, dake Arunachal Pradesh-o, Nagaland-o, Mizoram-o, Sikkim-o, aro dake gipin gipin North East-ni state-rango dongengachimo, uarang Meghalayona re·bapilna sikgenchim ong·ode, uamangba ia apsan helpline number-rango aro indake ia website-o napangemara register ka·na gita man·gen. Da·o an·ching minggipin koborona re·baskana. Jemangan North East India-ni a·palo ong·achim, jekai South India-rangchi, dake West India-rangchimo, jekai anga state-rangko mingatna Tamil Nadu, Kerala, Maharashtra, Delhi, Andhra Pradesh, Orissa, Bihar, West Bengal, dake Jammu and Kashmir, Shimla dakgiparango mo, Punjab dakgiparango, Rajasthan dakgiparango, jemangan ong·achim, ua manderangba, na·simangba, uamangnaba dingtang mancha helpline number on·a, Meghalayani gita helpline number, uanona na·simang call ka·na gita man·gen. Mo ua number-ko anga da·o mingatna. 8258811914. Geming minggipin number 7005728463. Aro minggipin number 8794064688. Dakeming minggipin number 9089171167. Aro minggipin number 8974282912. Aro minggipin number 8974081984. Aro minggipin 8575342904. Aro minggipinara 9485103194. Ia number-rangko on·ataha Meghalayani government. Na·simang ia helpline number-o call ka·na gita man·gen. Aro jemangan internet jakkalachim, uamangde www.meghalayaonline.gov.in/covid/ ia website-ona napangeming na·simang online register ka·e donna gita nanggen. Indake da·o dipete uamang basako, jemangan gipin state-o, jeko inode North East India state-ni a·palo ong·achim, uamangko basako rimbapilgen, iani gimin confirm ka·a dongkuja, indiba changsaode na·simangkoba rimbapilgen. Uni gimin jemangan register ka·kujachim na·simang register ka·e donpachina na·simangko mol·molatenga. Dake da·o an·ching minggipin koborona re·baskana. North East India state-o ba North East India state-rango na·simangni manderang ba na·simangni dedrangrang ba nang·ni demechikrang, nang·ni maharirang Meghalayana re·bana man·kija, uarango lockdown-ni a·sel ja·change dongenggiparangko na·simang gario rime pilna gita man·gen mo. Na·simangni private gario rimena sikenchim ong·ode na·simang rimena gita man·gen. Unaba na·simang pass nanggen mo, register ka·na gita nanggen, maina register ka·ani ja·manosa e-pass-rangko man·gen, jerakode na·simang garirangko salena gita man·gen. Dake salena re·anggenchim ong·ode na·a saksan siangna nanggen, chanchipe nang·ni depante Assamo ong·ani gimin, na·a Turao ong·ani gimin mo, chanchipe nang·ni depante Guwahatio aro na·a Turao, nang·ni depanteko nang·ni private gario, na·songni gario na·a salena nangnikenchim ong·ode, na·a car pass ra·na gita nanggen. Ia apsan helpline number-o ba indake website-chi napangeming register ka·emingara na·a ra·ena gita nanggen. Aro indake maikana na·a saksan re·angna nanggen, pagipa saksan, aro indake depante saksako rimbapilna gita man·gen mo. Indakesan ong·na gita nangaigen, sakgni sakgittamde re·na gita man·jawa. Uandake na·simang saobarang Assamo ong·eming ja·change dongenggiparang, ba indake Nagaland dakgiparango dongenggiparang mo, indake North East state-ni je state-oba ong·china maina na·simang an·tangtangni private gario re·bana sikenchim ong·ode, uamangba dingtangmancha register ka·na gita nanggen aro e-pass-rangko ra·na gita nanggen ba e-transit-rangko mo. Jeko aganode Mizoramoni re·bagenchim ong·ode na·simang Assamko bate re·baesa Meghalayao napena gita nanggen jokona mo. Uni gimin na·simang e-transit dakgipa card-rangko, pass-rangko ra·na gita nanggen online gita. Dake koborona re·baskana. Assam state-o Arts, Science aro Commerce, jerangan class 12-ko seahachim exam, uarangni result-ko June-ni 20-oni 25 ba June 20, 21, 22, 23, 24, 25 tarikrango result-ko announce ka·gen ineming koboro janapaha. Aro uasan ong·ja, uan matric exam-rangkoba ba matric-ni result-koba unon announce ka·gen ineming janapaha. Da·o an·ching minggipin koborona re·baskana. Assamo orange aro green zone-rangode barber shop, jeko aganode kni ratnagipa aro saloon shop dakgiparang gimikan kulina gita man·gen. Uandake red zone aro orange zone aro green zone dakgiparango, jekai red zone-ode dokan ge·sa sa·an dongemingara kulina gita man·gen mo. Ia wine shop dokanrangko kulina gita man·genok. Uandake Meghalayaoba apsan daken wine shop-ko knalonide kulina gita man·genok. Kim Jong Un, da·ode an·ching minggipin ba ia attamni bon·kamgipa koborona re·baskana. Kim Jong Un, jean North Korea a·songni leader ong·achim, uko bang·a salrangonan uni media-rango nikjani gimin, uko uni heart surgery ka·ani ja·mano nikjahani gimin, uko siaha inemingara koborrango dake tol·e tol·erang koborrang jangangaha mo. Dake uko me·ja Sukrobar salo Sunchon minggipa biapo fertilizer factory-ko oprakaniko dakani gita ribbon-ko ratanganiko nikaha. Aro dake uko skanggipa changna public appearance ba public-na an·tangko mesokani gimin ua a·songni manderang namen kusi ong·aniko an·ching koborniko nikna gita man·gen. Dake Kim Jong Un sikuja, indiba bang·bata koborrangon siaha inerangba tol·e tol·e jangatkaiaha mo. Ia maina North Korea a·songde ge·sa close country ong·a, uni gimin name dake ma·sina gita man·ja. Dake media-rangba, dake dingtangmancha news reporter-rangni gitaba napemingara nangai nangja sing·e rona gita man·ja mo North Korea-ode. Dakpile strict ong·a North Korea a·songde. Dake ua Kim Jong Un sikuja, tangkuenga. Dake ia attamni koborrangde ianon matchotaha. Da·ode anga mingsa announcement ka·na gita sika ripengrang, na·simangna knal pringni bako anga pil·tai na·simangna question-rangko ra·bataienga. Anga question minggittamko ra·bagen. Ian ia sal somoirango ong·enggipani bidingon ong·gen question-rang namen rakken. Uni gimin na·simang homework dakbo mo, knalpringni bako anga na·simangna question ra·bagen. Mai dakgipa question-rangko sing·atgenchim mo, mai dakgipako on·atgenchim anga na·simangna da·ode aganatkujok, knalosa on·atgen. Uni gimin na·simang prepare ka·e dongsopachina mol·molenga. Dakemingde ia video-ko inon dontongenha, sakantikon chakchike nisoanina, mairongpile mitela.